O ni sota vata kei Moana. Io. O ni so. Huka, huka o iko ke roporopo. E? Au vuka? Io, huka. Sega, au balavu tiko au. Sega, veitalia. Balavu huka o iko ke roporopo. Veitalia mo vaka tu na dai ni manivusi. Mo vaka tu na dai. Na cava nomu itutu? E, first half back wing. Oi. Sa dina. Io. Tolu mai dua, dua ga na gauna. Dua ga na gauna me masaka. First half back wing. Se wing. Okay, bau dua na gauna bau fositaki vei iko dua na itutu. Fositaki vei au dua na itutu dua na gauna ya. Mo lai huka. Oi. E matai tale ga kei na iotioti tale ga na qai tara na itutu ya. Sega, keirau raica tiko na, io, io, bulibuli. E yago vinaka ni huka. E yago vinaka ni huka tiko vei iko. Baleta sa tukuna o koya ni no, au sa raica na keteku se six pack. Io. Qo sa one pack, one dredre ga mo cegu. Io. A tukuna o nona tua. Io. Wale ga qo sa suit pack. Suit pack na vakayakavi. Huka vinaka sara ga qo. Sega. Brother, ni ko sa huka me kakua ni vaqo ligamu mo tarai rau vaqo na ka. Io. Io. Na ivamu sara ga me tarai rau. Cala me tara ga volo. E nanuma tale o ref de lili tu resivi. Kena ibalebale rau qai cumu vacava na loka. E, rau na loka. Rau cumu tale me maliri saka. Io, vinaka, vinaka. Io, vinaka, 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 Kiri sa redi house ena mataka nikua. Mai, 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 mai. E, so na subscribe vei keitou ena mataka nikua, na Oh, ia, ia, ia. Jai Hind Temo, dou bula, rogoca, rogoca, rogoca. Oh. Hello. Soqo di Rufina, vakanuinui vinaka, e, dou yadra mai Wele. Io. Vesivesi. Mai Bua. Oh. Bula re, bula re. Mai Nasolo, mai Nasolo. Io. Ena tikina o Nadi mai Bua. Yadra. Yadra. Qori na neitou tikina qori. Oi. Io, mai Kubulau. Au vakayadra tiko qo vei Lewa Vutu. Io, oi. O Sakiusa Boladai. Sele tavale, bula vinaka Lewa Lase. A loma ni motoka na KG678, Nausori, thank you very much for joining this morning. Right. And also to the crew, io, joining today. Io. It's a man himself. Huh? Joeli Temo Tiko, Momo Willie, yeah, not forgetting Nemani Koroi Lagilagi. Bula vinaka, bula vinaka. And also the village of Sueni, yeah, yeah, in Vanua Levu. Sa dina. And also to the people from Vadravadra i Gau. Yeah. Qai kerea ga Momo Willie, yeah, me maroroya toka na savasava. Ei, yadra vinaka, yadra vinaka Momo Willie, ena mataka nikua na savasava e tu vei Momo Willie. Yeah. Dodonu, e dodonu. Na veika dukadukali ga ena vuravura oqo, sa laki vakadukadukalitaki koya tale. Oi, sa. All right. Ena loma ni LM, vei karua TJ. Oh, bula. LM49. LM49. Ratou na kata tu mai Naisomu oqo. Ia. E, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Ratou vodo tu mai loma ni vei ni karua. Ratou gole tu mai Suva ena vuku ni bose, ena dua na makete beka ni dalo vei ira mai vavalagi. Right. Na vakayacori na bose oqo ena GPH. Sa dina. Oh. Io. A yawa. Tou na lai tiko tale ga kina nikua. Sa rui rogorogo vinaka e dela ga datou na bose ya. Vadua. E? Kana. A? E veiwaqa ni Made, vakasilivi mo yadra. E Roni Tunisautu, bula vinaka, well, good morning this morning. Okay. Right. Io. Au tarogi rau tiko na turaga qo. Io. Na nodatou matatimi ni Drua. Right. Tou na gone yalewa. Is it fair for them to go overseas? Me laki vakayacori kea na final se Head coach, head coach. E dodonu me caka ena noda vanua. Taroga mada mai na head coach, ko ni dusi. Io. Io, au e set tu. Right, set tu. Io, baleta ni any ground. Any ground. Io, keda tu na kai Viti, any ground. Anywhere, anytime. Anywhere, anytime, any perspective, any angle. Io. We can do it. Io. Baleta e vanua cava ga. Right. For me, catch, catch. For me, it's good to play in our own ground. Because we are the champion. Yeah, we are the champion. Right, you never we are not. Yeah. First time we represent Fiji for the playing, yeah, we won. Yeah. Second time, we won. Yeah. This is the third time we through to the grand final. Yeah. How come they want to spend their time there? Yeah. You know, some of us here, this is the reason why I'm saying the girls that are playing, eh? Yeah. The girls that are playing, some of them, yeah, they was being raised by their grandma. Yeah. All right. Their namesake. Their namesake. Yeah. Some of them, they are vakamenemene in their family. Right. Yeah. The people asking, some of us, we don't in English. That's race, yeah. Love, love. Yeah, love, love. From here, yeah, from here, some of us, we can afford to pay our fare to go to there. Yeah. Right. To overseas. Yeah. Yeah. But we can pay our Yeah. Taxi fare, bus fare. Yeah, bus fare here to come. Boat fare. If we don't reach the grandstand, yeah, we can reach the grass. Yeah. Like that, eh? Right. We can afford, it's affordable for us. Right. But we want to see them play in front of us. Right. Yeah. Right. Ni tabu tiko o Bue. Yes. You never come and watch. You just saying. Yeah. Who's you? Ia, vinaka, ia, Eroni Tunisautu, posi ena Bani Cakau. Right. Ena Vabea District School. Oh, from where? Ono, Ono Kadavu. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. All right. Kula Kalou donu, yadra vinaka mai Serenego. Yadra vinaka. Vaka yadra tiko i Daliyavu, Vunimoli rara na itasiri, right, nikua. Yeah. Apisai vata kei Will Smith. Bula vinaka. Lomoti yani Delai Natabua. Right. Ena mataka edaidai, you wanna say something, the best? Io, Raua Atunaisa. Oh. He's one of our tavale from Nakavika Namosi, now joining number 12, second. Io. They playing for New Zealand. I don't know which team. Seni Nabaivalu. E Newtown, Tamole, dou yadra vinaka. Oh, yadra vinaka. Lela Koroivuki, Lela Koroivuki, the best. Bula vinaka Akeneta Mendru, qara ni qioso na isali mai Nadi. Happy birthday to you, Zed, Zed, Zed. Okay. Yeah. Iko ni o se gone lailai, vosa tiko, yeah, right. Gone lailai, iko dau vakademeni. Kuita. Oh. But like at the height. Sometime, sometime. Sometime. From my grandma. Oh. Grandma only and grandma can do that. Yeah, grandma, yeah, can fight for us. Right. Can fight for us. If somebody wake us from there, yeah, grandma can leave the family, come to the family. Wake us from the back. That's one. Yeah. And also, that's one, and also to namesake. Rebs, carry on. Noqu yaca, sa rip noqu yaca. Yeah. That one. Yeah. Ooh. No one can. Oh, okay. Yeah. Na cava iko dau tale tekibu kina? Levu na ka eda tale tekibu kina. Yeah. Levu, levu. Yeah. Because everything mama give, grandma give, yeah, it's like fair. Fair. Right. Everybody, if give $10 to you, yeah, all the siblings, $10. $10. Io, eh? Yeah, it's like that. Io. Equally. If grandma, yeah, if I'm participating in any event in the school, yeah, right, grandma will come, accompany, accompany, support, yeah, will be there. Support, support. Will be there. Yes, sir. Playing or any oratory contest, yeah, or exam, yeah, right, or parents interview. Badge, parents interview, yeah, grandma will be there. Yes, sir. Yeah, will be like that. If you do anything lunch, wrong, lunch tomorrow, yeah, lunch tomorrow, he will going to the sea. Yeah. Fishing. Oh, okay, okay, come, okay, this is for you. Right, the big fish. But the only thing bad about grandma, yeah, the only thing is bad about grandma, yeah, is the loli ni bui. Oi. Like kini. Yeah. Oi. Oh, that's kini, kini is very tasty. Yeah. When grandma go fishing, go and fish one cakau. Yeah. For you to, for lunch. E cava qori na cumu? Okay, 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 okay. Okay. Right, eda mo te tutu roro na ia. Right. Ka vina ira na tabu, e? Sa rauta me gone biu, sa rauta sa da dau rubi vei tutu, e cici ga vei bu. Io. Vosataki o tutu. Right. E? Io. Voleka tale ni hang-taki o tutu na siga. Io, io. E? Na vale tutu. Thank you for fight against us. Ia, na gauna ga sa da kinikinilaki kina vei bu. Io. Sa koya sara ga ya. There's no one else there you can rely to help you, eh? Io. Just take your hand, yeah, on your eyes, yeah, and swipe a lot. Yeah. Thank you very, yeah, thank you very much to all the grandma there, to the grandpa. Thank you very much for loving the grandson, granddaughter. Back up us. Yeah, thank you very much for your lovely. Okay. Yeah. Where? The story of the Drua and the hurricane. Oh, this is a story about people are talking about hurricanes in Drua. Last week, eh? So last week, some of them, they talking about hurricane. Hurricane will won the game. Yeah. Because they never, they unbeaten. Yeah. Right, right. They've never lost. Yeah. The last seven games. Last seven games. Yeah. Even though they are not continue with the 8-1, yeah, they still leading with seven. Right. Seven game played. Right. So one of the colleagues said, yeah, "No, Drua will be win." Yeah. You know, last year, yeah, they come and play here, yeah, they lost. Right. Reds, they lost. Yeah. Right. They playing in the, Crusaders lost twice. Yeah, twice. Yeah. Right. Against Drua, when you play on our soil. Home soil. Yeah. Yeah. Home soil. Different. It's different. It's different story, my friend. Yeah. Bale, you know what? Yeah. Hurricanes very good. Are, bale. Are, bale. You know what? This Drua team can beat them. You know, we are human being. Yeah. They are human being. This team never come from heaven. Oh, yeah. They play everything. Team qori se lako mai lomalagi me sara ni druka. Yeah. It can be beaten. Yeah. Yeah. Good morning to Anything can happen. Anything can happen. Yeah. Right. Sa qai via vosa o koya. Some of us, when we like this, we want to quote, eh? Yeah. Yeah, yeah, yeah. We want to quote from our story. Yeah. Boy, bale. Yeah. Time will tell, bro. Yeah. Time will tell, bro. Now you will see. Now you will see. Drua team is a very good team. Listen carefully to me. Listen carefully to me, the one who cheer for Drua. Yeah. Listen, time will tell, bro. Yeah. If Daniel can beat Goliath, yeah, then nothing is impossible. Nonsense. A vaga ni qori to mai muri. Who? Yeah, yeah, yeah. If Daniel can beat Goliath, then nothing is impossible. A vaga o koya, sega ni o Daniel, o David. Ia. E cava? A vakadewa cala sara sa. Qo me vesu domona na vatu me biu i wasaliwa. Read your Bible, read your Bible. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena mataka nikua, sa yawa sara ga ya, e? Ia. Kevaka sa, vakavisitaka mada ya. Kevaka sa rawa ni bale o Taniela vei Koliaci, io, ka cava na kena dredre vei dro me qaqa? E, ya na vinaka, tavale ni toqori. Io. O Aviu ta Tuila, sema sara tu mai Lodoni ena mataka vinaka nikua. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Vakawati Toni ena tavale ni toqo. Sa, o koya sa wari ni matalewa sena. Oi, e cava? O koya sa matalewa vau. Ia, raica ya. Ia. Na sena vata na vau, ni rau sa vau, ia sa koya na ya. E. Bula vinaka, bula vinaka. Lewa ne Drodrowagi, yadra vinaka, Watakini Lolomo. Sa. Mutou yadra re. Yadra re, mai Niusiladi, ko mai Niusiladi. Oh, kia ora, kia ora. Kia ora, e sa. Asiana MV Salabogi. Wili, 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 wili. Ni vinaka ena vuku ni veitokani ena mataka nikua. Bula vinaka. Sucuru cakacaka o Leon ena mataka nikua. Ni vinaka ena vuku ni veitokani, o Samuela Tagicakibau. Bula. Yadra vinaka, Tabusakia Tusei. Roko Naceva, Milisi Manu, right, yadra vinaka, o Lucy. Sa loloma tu mai vei kemudou ena mataka, vei kemudou. Io. Vei kemudou ena mataka nikua. Rebs Lati. Bula vinaka. Tou sema tiko mai Cunningham. Ena mataka vinaka edaidai. O ni vinaka na vu ni veiqaravi, kemuni na wekada, dua tale na siga ni qaravi tavi. Right. Vinaka vakalevu na nomuni veitokani vakalevu, eda qai wasea tu na veimarautaki. Veivakarautaki, right, na marau, na share-taka tu na noda live ena mataka vinaka nikua. Me na lai kune vakacegu kina e dua e sotava tu na dredre. Io. Ka rawa mada ga ni bau se mai kina na batina, me vakatakila na marau mai lomana. Io. Likes vakalevu, share-taka vakalevu. Na itokani. E au Mika Qalobula. E, o Kurumudu qo. E qo Demesi. Kalougata.